Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáttu yián kucíc accíl de, Ruáingga koumor bútore zedún sóhi Ruáingga koumor azadilla bóli hoiyóre guruf ókkol uiththíl accíl, iín beggúnoré ettefak, ettehad, ar beggún loiyóre milizuli Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla, Ruáingga koumolla bóliyoré amon edde cánti kaim goríbolla bóliyoré ham gorí zaibólla. Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah thaime thaime fura duniyar muúntu dawot diyé dé asé. Yíanolla añára zedún guruf ókkol así, añára ARSAr torfótti beggúnoré ettefakor, ettehador, milizuliyóre ham gorí zaibólla bóliyoré dawot dir. Bangladecór sórkaror becá-becí cúkuriya ada goríba. Zedún añárar ARSAr lugu lagaiyóre, añárar ARSAr nam estemal goríyore, zedún lekáleki gorér, iínor honó hákikot nái, iín loi añárar loiyóre honó taalluk nái. Añárar ofícali spokesperson ibá, ibár uggúa ekaunt kúla zaibou, ibár mazé añárar torfótti hár ekkán cis lama zaibou. Lekin ibá baade oinno mikkáttu zodi honó cis laimmé dé óite gele, yiánoré kobul gorá nozaibou. Fura Ruáingga koumoré ar fura duniyar maincóre yián zanai dibólla bóli sair. Yián ki bóli hoilé, thaim ibár mazé UN edde Bangladecór sórkare e Ruáingga koumoré ettefak goríbolla bóliyoré, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré, e rifuzi kemor mazé zedún maincé zetará mehénnot gorér, ar baár decór mazé yó mehénnot gorér, Allah subhánahu wa taala itaráre ek abas óibolla, itaráre ettefak óibolla bóliyoré toufik douk. Añára ARSA yó itarár fúañre hámica sáat tákiyum, hámica sáat diyum, incáallah. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.